Вай хьастагӀа тӀехьара, севцера, жуьгтий хьабуьйцуша Марьяман тӀе а кхаьчна, Ӏалайхассалам, да, жуьгташа цунна тӀе кхоьллина йолу цӀе а йийцира вай. Ша аят доьшуша: «وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما», аьлла. Иштта цара деш долу керстаналла АллахӀаца цу жуьгташа, цу ахӀлул-китаб, ахӀлул-китаби чу даиманна Бану Исраил боху жуьгти, яхӀуди. Эцу кепара жаӀар динехь болу насрани боху. Иштта цара кхоьллина йолу цӀе а Марьяманна, Ӏалайхассалам. Цара цунна тӀе кхоьллина йолу цӀе а йийцира вай, иза цо зина дина, цо къотӀалгӀа кӀант вина аьлла. ВалӀиязу биллахӀ, АллахӀ Дала лардойла цунах, цхьа а шеко йоцуша вай бусалба наха тешаш ду Марьяма хьанала и кӀант вина хилар а, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, иза шарӀехь нийса а хилар а, эцу кепара Дала да воцуша цхьана ненах, цхьана Марьямах, Ӏалайхассалам, иза кхоьллина хилар а вай цунах тешаш ду, мискъазарраталла шеко а йоцуш. Ӏийса кхетта уьш ша вен гӀерташ буй. И маца хилла боху аьлча, Бану Исраилера деана хабар ду. Иза муха ду аьлча, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, шега пайхамаралла доьссинчул тӀаьхьа, уггар дукха шина баттахь Ӏийна, кхин иштта Ӏийна а вац и царна юкъахь. Цуьнгара пайхамаралла доьссинчул тӀаьхьа цара иза вен гӀоьртина. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цара Бану Исраило муха хьийзийна аьлча, шен ненаца юьртара араваьккхина. ХӀоккхахь буьйса йоккхуш, догахь буьйса йоккхуш. Цхьа къиза хан яьккхина ду и ший, и нана, и кӀант, Ӏалайхимуссалам. ТӀаккха къиза хан яккхар совнаха, нанна хьо нахаца лелла бохуш, кӀантана хьо къутӀа ду бохуш, оццул чӀогӀа и харцо лелийна ю цара цаьршинна. Цаьршимма шиммо собар дина АллахӀан дуьхьа, иза чӀогӀа Дала зера а ду ша, бакъдерг аьлча. Дуьйцуш чӀогӀа дагана хала долуш, маттана дезий долуш хӀума ду и цара дуьйцуш дерг. Делахь а вай а хӀокху тӀехь и жайнахь хиларна, ца дийца ца довларна дуьйцуш ду иза. Цу кепара Марьяман, Ӏалайхиссалам, цунна и цӀе кхуллуш, Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, цунна и цӀе кхуллуш, цара и шиъ махках даьккхина. Юха тӀаьххьара и шиъ махках даьккхича ца Ӏаш, цара, Шамехьа цхьа паччахь хилла, ша иза цӀаран Ӏибадат деш паччахь хилла боху. Цуьнга хабар дахьийтина жуьгташа, кхузахь лелаш цхьа стаг ву, шу динна хӀумаш дуьйцуш аьлла цара. ТӀаккха иза чӀогӀа оьгӀазвахана, цара Ӏийса схьалахе и ве аьлла, Филистинехь волуш волу шен наибе. ТӀаккха цо иза цунна муьтӀахь а хилла, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, схьалаха аьлла, омра дӀаделла шен эскаре, шен салташка. ТӀаккха цигахь Ӏийса, Ӏалайхиссалам, и кхетта ша вен гӀерташ буй уьш. ТӀаккха цигахь Ӏийсас аьлла, Ӏалайхиссалам, шен дешархошка, тӀуллабаш. Уьш ша цуьнан 12 хилла боху, кхечанхьа кхин дукха хилла аьлла ду. Валлаху аӀлам, доцца аьлча, тӀаккха Ӏийсас аьлла цигахь, мила ву шух шех тера хила лууш ялсаманехь. Царах уггар жиманиг хьала а гӀеттина, шена лаьа элира боху. ТӀаккха Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, и уггар жима волу дела, цуьнах къа а хеттина, шозлагӀа элира, и хьалагӀаьттира, кхолагӀа аьлча, и хьалагӀаьттира боху. ТӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, тӀаккха цунна тӀе куьг хьаькхна, иза шех тера хилийтира боху АллахӀан пурбанца. Ша Ӏийса вайна ма-хаъара, Дала шена делла муӀжизаташ долуш волу караматаш дара, уьш хӀун дара хьуна аьлча, «وأخلق من الطين طيرا فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله», боху Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ша поппар хьа а оьций, цу поппарх хьоза а дой, чу хӀуп а олий, цунна чу са а кхуллий, и хьоза а хуьлий, тӀемий а долий, дӀадоьдуш хилла. بإذن الله, АллахӀан пурбанца ша иштта хьоза кхуллу боху цо. «وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله», боху Ӏийсас иштта. Сурат Али Ӏимран чохь вай иза дийцира. Эцу кепара цу хенахь цхьа чӀогӀа цамгар хуьлуш хилла, къарзагӀулгаш тӀейовлуш. Цо тӀе куьг кхаьчча, и къарзагӀулгаш дӀайовлуш хилла. Эцу кепара бӀаьрса доцуш верг, цо тӀе куьг хьаькхча, бӀаьрса схьадогӀуш хилла. Велларг Делан пурбанца денвеш хилла цо. Оццул Дала даккхий муӀжизаташ делла хилла цунна, амма цуьнгахь и муӀжизаташ доллуша, цуьнца болуш болу цабезаманна, цуьнгахь болу цабезаманна цара Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна тӀе йоцу цӀе а кхоьллина, иза вукху Ӏедалега, шайна тӀехӀоьттина долу керста Ӏедалега, и ве цунна тӀе цӀе кхоьллина. ТӀаккха церан паччахьо, вай ма-аллара, иза схьалахе и ве аьлла омра дина. ТӀаккха ша каро, ша лоьхуш вуй хиъча, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, цигахь аьлла, ас хӀинца ма-аллара, шех тера мила ву хила лууш ялсамане аьлла. ТӀаккха тӀаьхьара и ша ву аьлча кхузий а, цо цунна тӀе куьг хьаькхна, шех тера хилийтина, и дӀа араваьлла, цара шаьш Ӏийса хьалоцу моьттуш, иза схьа а лаьцна, цара иза вен а вийна, дечкан тӀе хьалатоьхна. Цу кепара цара цуьнан асхьаб вийна, шаьш Ӏийса вен моьттуш. Ӏийса ша, Ӏалайхиссалам, иза мила ву аьлча, иза Марьями кӀант ву, Ӏалайхиссалам, Марьями да Ӏимран ву, Ӏалайхиссалам. Марьям, иза Яхьъя-пайхамари шича ю, Закари-пайхамари туниши йоӀ ю. Цу кепара Яхьъяи Ӏийсаи дейиши шича кӀант хуьлуш ду, иштта вовшийн гергара бу и пайхамарш цигахь. ТӀаккха Дала боху: «وما قتلوه». Кхечанхьа «وما قتلوه يقينا» аьлла а ду. Цара бакъдерг аьлча, вен ма ца вийра, вен ма ца вийна цара, боху Дала. «وما صلبوه», я хьала ма ца тоьхна цара, боху Дала. Вен ма ца вийна цара иза, я хьала ма ца тоьхна цара. Аьлчи, тӀаккха цуьнан меттана цара кхиниг вийна хуьлуш ву тӀаккха. «ولكن شبه لهم», амма царна шаьш и вийна бохуш дерг иза царна моьттуш ду, боху Дала. ХӀунда аьлча цара кхиниг вийна цуьнах тера волу. Царна шаьш Ӏийса вен моьттуш, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьаб вийна, Ӏийсах тера хилла волу. «وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه». Амма цу хьолехьа, шаьш и вийна, эцу Ӏийсаха цу хьолехьа уьш бекъабелла, боху Дала. Цхьаболчара уьш бекъабалар муха ду боху, кхаа декъе бекъабелла уьш. Цхьаберш, цхьа а шеко йоцуш, иза АллахӀан пайхамар ву, тӀаккха цуьнга доьссина Инжил жайна ду, АллахӀан лай ву аьлла, иштта ийман диллина цхьа агӀо ю, уьш бусалба бу. ШолгӀа агӀо, иза ша АллахӀ ву аьлла, аьлларш бу. Цара а керстанал дина, кхоалгӀануьш иза АллахӀан кӀант ву аьлла, цара цӀе а кхоьллина керстанал дина. Ши тоба цу кепара жоьжахате гӀур йолуш ю. Дуьххьарлера тоба, иза АллахӀан лай ву, АллахӀан пайхамар ву аьлларш, уьш декъала хилла ялсамане гӀур болуш бу. Цара вийна ма вац и, боху Дала. ТӀаккха хилларг хӀун ду? «بل رفعه الله إليه». Муххале а ша и ша волчу хьалаайина, боху Дала, хьалаваьккхина. «وكان الله عزيزا حكيما». АллахӀ ву ма ву баккъалла а, нуьцкъалле а, хьукме а. Аьлча шен ницкъаца хьала а ваьккхина цо иза, цо иштта хьукум дина: Ӏийса, хьо хӀинца вуьйр вац, хьо хӀинца вала а, кху дуьнен чуьра дӀавала а хьалхе ду, ша хьо хьала а воккхур ву, цхьа хан яьлча хьо охьавуссур ву аьлла. Дала хьукум дийр долуш ду Ӏийсаний, Ӏалайхиссалам, жӀар динехь болчарний, эцу ахӀлул китабаний юкъахь. Масала, нах ма байца Ӏийса Дела ву бохуш, Ӏалайхиссалам. Нах ма байца Ӏийса Делан кӀант ву бохуш, Ӏалайхиссалам. Ӏийсас аьлла доцуш долу, бакъ доцуш долу хӀума ду иза. Ӏийсас аьлла дац и. Ӏийсас аьлларг хӀун ду? «إني عبد الله، آتاني الكتاب وجعلني نبيا». И ду Ӏийсас аьлларг. И хӀун ду? «إني عبد الله», со АллахӀан лай ву, аьлла цо. «آتاني الكتاب», Дала шега жайна доссийна, Инжил. «وجعلني نبيا», ша пайхамар вина. И аьлла цо. Ша Дела ву я Делан кӀант ву цо аьлла дац. Иза харцо ю, иза Ӏийсас дийцина дац. Иза жӀар динехь болчара тӀекхоьллина хӀумаш ду. Цундела эхарт дийнахь муха къастор долуш ду иза? Масала, вайн Къуръан чохь хууш ма дай, сурат Марьям чохь, кхечу сураташкахь Ӏийсас дина долу къамел, вай хӀинццехь деш долу аят: «إني عبد الله، آتاني الكتاب وجعلني نبيا», элира боху Ӏийсас. Ша Делан лай ву, Дала шега жайна доссийна Инжил, ша пайхамар вина аьлла. Аьлча Ӏийсас дина долу къамел и ду. Эхарт дийнахь Дала массо а пайхамар схьавалор волуш ву. Церан къаьмнаш эр ду боху: «ХӀай тхан Дела, эцу пайхамарша тхуна хьан ца кховдийра хьуна», аьлла. Ахь даийтинарг схьа ца делира, цундела ца хилла тхо бусалба аьлла. Цу кепара и пайхамарш тӀе харцо а йина, шаьш дуьнен чохь лелийна хилла йолу, царна тӀе харцо а йина, и харцо тӀе а теттина, кӀелхьарбовла гӀерташ бу уьш жоьжахатех. ТӀаккха Дала хӀора пайхамар хьавалор ву. Аша дӀа ца кхайкхира аьлла, шена хуушехь. ХӀунда аьлча Дала хьукам шен Ӏилманца ма ца дойту, Дала хьукам ма бухций до, тешаллица до. Массо а пайхамаро эр ду: «ХӀай тхан Дела, оха дӀа ма кхайкхийра, ахь тхуна тӀедиллинарг», аьлла. ТӀаккха хӀун меттахь ца кхайкхийра боху, хӀокхо кхайкхийра боху. ТӀаккха тешаш хила ма безийца, тӀаккха вукхаьрга эр ду Дала: «Шу хӀун бух бу шаьш дӀакхайкхийнера?» аьлла. ХӀора пайхамаро эр ду, шайн бух Мухьаммади уммат ду аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Мухьаммади уммате, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хоттур ду: «Аша шу дуй и тешалла?» аьлла. Массара а эр ду, цхьа а шеко йоцуш, вай яхар ду цу юкъахь, иншааллахӀ. Цхьа а шеко йоцуш: «Я АллахӀ, Нухьас а, ХӀудас а, Лутас а, ИбрахӀимас а, Салихьас а, Ӏийсас а, Мусас а, цара дӀа ма кхайкхийра, Яхьъяс а, Закарис а, Ӏалайхимуссалату вассалам, ахь даийтинарг цара дӀа ма кхайкхийра», аьлла. ТӀаккха юха цигахь хаттар ма кхоллало: уьш маца хилла, вай маца хилла? Вайна гойла а яц иза, я хозийла а яц иза. ТӀаккха цундела Дала эр ду: «ХӀай Мухьаммади уммат, шуна мичара хаьа иза?» Цара эр ду: «Къуръан чуьра хаьа хьала». Къуръан чохь дуьйцуш ма дай, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀадийцинарг, Салихь-пайхамар, ХӀуд-пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар, Лут-пайхамар, Закарис, Яхьъяс. Цара дийцинарг хууш ма дайца вайна Къуръан чуьра. Ткъа Къуръано бакъдерг бен ца дуьйцу, харцдерг шена чохь дац. لا يأتيه الباطل. Шена чохь харцдерг ца доху, галдаьлларг ца доху, пету ца боху. Къуръан чохь мел дерг бакъ ду, ткъа Къуръано боху цу пайхамарша дӀакховдийра, дӀадовзийтира, дӀахьийхира, шайна тӀедиллинарг шайн Дала. Цул тӀаьхьа хӀун гойту хьуна аьлча, вай и доьшуш ду, тӀаккха вайна хаьа кхуза. ТӀаккха вай тешалла дийр ду цу кепара пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, шайна тӀекхоьллина йолу цӀарах цӀанлур бу, иза, и церан умматаша, церан къаьмнаша, уьш шайн эшамехь хир бу, уьш оьшур бу, цу кепара уьш жоьжахати чу гӀур бу. Ӏийсага а эр ду, иштта, Дала боху Къуръан чохь: «أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين اثنين من دون الله?» Хьо варий и аьлларг, боху Дала. Ахьа аьлла иза, хьо а, хьайн нана Марьям а, Ӏалайхассалам, лаца шиъ дела АллахӀан гергахь. Шаьшшинна Ӏибадат де аьлла ахь? Ӏийсас эр ду: «ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم». Ӏийсас боху, Ӏалайхиссалам, тӀаккха эхартан дийнахь эр ду: «Ас аьлла ма дац цаьрга, ахь сайга ала аьллачул совнах цхьа а хӀума, ахь ала аьлларг бен аьлла ма дац ас. Ас аьлларг дан ма ду цаьрга, эр ду Ӏийсас, ша аьлларг дан ма ду цаьрга, АллахӀан Ӏибадат де, Цуьнах кхера, Цунна муьтӀахь хила, аьлла ша, кхин совнах хӀума аьлла ма дац ша». ТӀаккха цигахь вай уммата, Мухьаммад уммата, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешалла дийр ма ду, эцу Ӏийсана, Ӏалайхиссалам, иштта кхиболчарна а, цу пайхамарша ахь тӀедиллинарг, я АллахӀ, дӀакхайкхийра хьуна аьлла. Ахь шайна тӀедиллинарг дӀадовзийтира хьуна аьлла. Масала, Нухь-пайхамар ма вуьйцийца Дала, 900 шарахь цо дийцира аьлла. Иза 900 аьлла, иза хӀунда дуьйцуш ду хьуна аьлча, цуьнан шен къоманна цо оццул хьехам бина, амма цуьнан къоман пӀелгаш тӀехь багарбаллале бен, ийман ца диллина. Вайна иштта тешалла дан, вайна хуийла ма яцийца, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, маца хилла, вай маца ду. Вайна хуийла яцара Къуръан чохь ца аьлча. Цундела боху и Къуръан чохь: «900 шарахь хьехам бира хьуна цо». ХӀинца вайна хаьа. Цундела эхарт дийнахь хӀинца вай дан тешалла ду. ХӀай тхан Дела, эцу Нухь-пайхамара, Ӏалайхиссалам, 900 шарахь дӀадовзийтира хьуна ахь шена тӀедиллинарг, ткъа амма цуьнан къомо шайна дӀа ца довзийтира бохуш, Нухьан, Ӏалайхиссалам, кхоьллина йолу цӀе, иза харц ю хьуна ала, хӀинца вай дийца йиш ю. Ткъа шуна и мичара хаьара аьлча, Къуръан чуьра хаьара-кх, сурат Юнус чохь дара-кх, эр ду ахь, масала. Я сурат Ӏанкабут чохь дара-кх, эр ду ахь, масала. Айхьа царах лаьцна дешшара я сурат Нухь чохь дара-кх аьлла, дӀадуьйцур ду ахь. ХӀо меттахь иштта хьан къамел ду, хӀо меттахь иштта деана аьлла. Цундела Ӏийса, Ӏалайхиссалам, иштта кхиберш а тешаллаш хир бу шайн къаьмнаш тӀехь. «ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا», аьлча цо дӀадуьйцур ду, дӀадовзуьйтур ду. Ша иштта дӀа элира аьлла. Вай умматта царна массарна тешал дийр ду, цу пайхамарша иза дӀадовзийтира аьлла. И ахӀлул китаб, и жуьгти, и жаӀар дина верг, ша валле, Дала цунна дӀахоуьйтур ду, ша харц хилли, ша керст хилли, ша Ӏийсан тӀекхоьллинарг цӀе хилли, Ӏалайхиссалам, тӀаккха цуьнан и керсте волуш цуьнан боьха са хьала оьцуьйтур ду. Ахьа эцу ахӀлул китабе, жуьгтичун я жаӀар дина волчун, лагах тур тоьхна корта баьккхича а, и лийр ма вацара боху Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлийла цаьршинна, шена хаалца ша тешша волуш бен Ӏийса, Ӏалайхиссалам, пайхамар ву я цуьнан АллахӀан лай ву я, и шена хаа хууш бен, иза лийр ма вацара боху цо. Аьлчи, таханлерчу дийнахьа цара къобал ца до, масала, жуьгташа къобал ца во Ӏийса пайхамар вара аьлла, Ӏалайхиссалам. ЖаӀар динехь болчара уьш шина декъе бекъабелла бу, муххале кхаа декъе а, цхьаболчара Ӏийса Дела ву боху, Ӏалайхиссалам. Вукхара Ӏийса Делан кӀант ву боху, Ӏалайхиссалам. КхоалгӀачара Марьяман Ӏибадат деш бу. Ткъа амма иза важа ша дерриге и харц дерг ду, бакъ дерг иза Ӏийса, Ӏалайхиссалам, АллахӀан лай хилар, АллахӀа и кхоьллина хилар цхьана ненах. АллахӀан иза пайхамар хилар, иза ду бакъ дерг, АллахӀа цуьнга жайна доьссина хилар. И бакъ дерг шена хиъначул тӀаьхьа бен лийр вац боху цхьаллиг цхьа ахӀлул китаб. Аьлчи, шаьш таханлерчу дийнахь цунна тӀехь йийцина йолу цӀе, йийцина йолу харцо, и харцо юй хиъначул тӀаьхьа, и шайна йовза а йовзийтина хьажал шу, аша къобал ца дина долу бакъ дерг хӀара дара шуна. Аша йийцина йолу харцо хӀара яра шуна. Аша йийцина йолу хӀара харцо бахьана шу керста хили шуна, и бахьана долуш шуна Ӏазаб хир ду шуна аьлла, царна жоьжахатан кхаъ баьккхина бен, шаьш тӀехь хилла йолу харцо ю, и харцо царна йовза а йовзийтина, дӀа а хаийтина бен, цхьаллиг цхьана ахӀлул китаби чуьра са дер дац бохург ду иза. Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъча, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам Ахьмада дуьйцуш ду иза, Ибн Касир тафсирехьа, Ӏийса вуссур ву, Марьями кӀант, Ӏалайхимуссалам, тӀаккха цо ша йолу хьакхарчий йойур ю, эцу кепара ша йолу жаӀарш цо дӀахьокхур ю, эцу кепара ша волу ламаз деш верг цуьнан тӀома кӀел а вогӀур ву, эцу кепара цо керстанахегара йоккхуш йолу ял дӀайоккхур ю, аьлчи таханлерчу дийнахьа кхо хӀума ду бусалба наха керстанахе кховдош дерг. Дуьххьара аша ийман дуьллий олу, шолгӀаниг ийман ца дилла аша ял лой олу, джизйат. КхоалгӀаниг изи дацахь, тӀаккха царна тӀом кховдабо. Амма Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъча, дӀадоккхур долуш ду цхьа хӀума, иза джизйат. Аьлчи Ӏийсас эр ду, Ӏалайхиссалату вассалам, аша ийман дуьллу я шуна тӀом бу. Ийман ца диллахь, ял елчхьана шу довлуш ду бохуш долу хӀума Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, ша виъча дӀадоккхур долуш ду. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта: «أنا أولى الناس بعيسى ابن مريم والأنبياء أولاد علات ليس بيني وبينه نبي». Ша уггар кхачаме ву Ӏийсан боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьлчи, уггар Ӏийса гергара верг ша ву боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча шаьшшинна юккъахь цхьаллиг цхьа пайхамар хилла вац боху. Элчанний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏийсаний юккъахь, валлаху аӀлам, 560 шо хан хилла боху. Эцу кепара боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарш тхо шадерриге, шаьш шадерриге вежарий ду, амма шайн наной я бес-бесара балахь, шаьш шадерриге вежарий ду боху цо. Цу кепара, валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин, вай тешаш ду цхьаллиг цхьа шеко йоцуша, Ӏийса АллахӀ Дала, Ӏалайхиссалам, кхоьллина хилара цхьана адамаха, цхьана Марьямаха, Ӏалайхиссалам, да а воцуша, вай иштта тешаш ду иза АллахӀан лай хилар а, АллахӀан пайхамар хилла хилар а. Иштта Ӏийса, Ӏалайхиссалам, охьавуссур волуш ву цхьа а шеко йоцуша, и охьавоьссича, чӀогӀа хаза хан йогӀур йолуш ю, и йогӀур йолуш йолу хан мел ю хьуна аьлча, масала, диттан стоьмаш инзаре даккхий хир ду, иза цхьа стомма ворхӀ стаг шена кӀелахь охьа а хиъна, цуьнан ӀиндагӀах дукха доккха долуш дуй, цхьа стомма, масала, цхьа Ӏаж. И дукха боккха болуша, и дукха беркате болуша, ворхӀ стаг шен ӀиндагӀан кӀел охьахаъ аьлла, оццула доккха я румман хуьлийла иза, оццула баккхий беркате стоьмаш болуша хан йогӀур ю иза, маьршаллина а мел маьрша хир ю хьуна аьлча боху кхидӀа тафсирехьа, текхаргаш догӀур ду боху нахега, нехан берашца ловза, лом догӀур ду боху, цӀоькъа лом догӀур ду боху, борз йогӀур ю боху, берашций ловза. Иза цаьрца ловзур ду боху, я дена а, нанна а цо цхьа хӀума дийр ду аьлла, дага а догӀур дац боху. Масала, таханлерчу дийнахьа уьйтӀа лом диъча, хьо ша вегий дӀалечкъар вара цуьнах кхеравелла, я борз йиъча. Амма и волчу хенахьа, иза вовшийн чӀогӀа тешаш, маьрша хир ду, цхьаьллиг цхьанна мискъал зарратал даг чохьа хьагӀий я цабезаммий, я цхьа вон дан лууш а хир боцуш, оццул чӀогӀа цӀена тешаме хан хир ю иза. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цо хьаж доьхкур ду, ткъа иза кхиболу нах санна лийр а ву, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀа а вуллур ву, цунна доӀа ламаз дийр ду, тӀаккха и меттахьа кхидӀа и хаза яьккхина йолу хан дӀаер ю, цигахьа кхидӀа гучубевр бу мунапикъ нах а, тӀаккха цигахьа эхарт де гуттар а герга а хир ду, тӀаккха дуьне духуш а, кхин дукха ца Ӏаш а духур ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.